Kaham lamsogo Chokhleng panda naitongnai khajani takhuk tei bukhuksong Doordarshan bwkhaktwi luajijak o panda, norokni belai kheno tabuk favorite tei ani sak baithangbo belai favorite o Chokhleng panda. Aboni bagwi chini o pandano tini haino hai damsa jora romwi mwchang rwna bagwi nai studio phai sokphaijak Tripura hasteni belai kheno rwchap kwrwngjwk tei playback singer bukhuk Ayasha Debbarma. Chwng kwcharo abo satai kwlaio, screen o, haikhe ba TV naitongnai screen o swijak nugwi maya wngwi phano mano, hai phano kwchar kwcharo ang mung sai thangnai. Aboni yagulo YouTube naitongnai norok to saino mano, tagline, title swijak jotono. Hwnkhe phaidi bini live journey logio tei norokni phoning tei YouTube live chatting. Aboni logio bini live journey chwng khnalainai, logio rwchapmung jotono tongo. Hwnkhe phaidi lamsoklainai, puilano phung kaham, lamsogo nono. Phung kaham, hambai ano tini oro jora rimani bagwi. Tini to nini live journey to puila khnalainai, aboni yagulo rwchapmung khnalainai. Tei logio phoning to tongnaino chini audience rokni. Hwnkhe puilano je swngmung hwnkhe rwchapmungni hapharo gwdalmung bisi bwswk wngrakha. Abo kisa khwnaina ganai. Aboni yagulo nono chubachu khlainai rok sabo kisa khwnaijani. Rwchapmungni hapharo to balokha kwdwkma no wngkha, kwdwkma bisi no wngkha, romdi 2012, 11, 12 rokni simi ang start khlaimani. Puila chikonsa panda program bai no ang chengkha puila. Chwrai phuru simi no rwchapmani na? Chwrai phuru to amswk chwrai phuru amswk singing rok bai ang rwchapmung rok bai amswk tongo, hai phano mane program rok hakchal rwchapjakya, mane amtwi program rok khaijakya, panda rok thangjakya, amo hai ta. Hingke 2011, 12 rok simi khe ang twrwk twrwk ongkhorkha. Rwchapmungni hapharo live program rok khainani chengkha. Tei aphuru rogo to sak baithangni rwchapmung rok bo kwrwi ba, buini rwchapmung rok bo no ang twrwk twrwk chengkha. Hingke oboni pore khe iko tabuk oro rwchapmung bai no gwdaljak. Hingke nono puila je rwchapmungni hapharo sotonai, yak tisai tubunai, mane sabo ringkha tei sabo chubachu khlaikha rwchapmungni hapharo? Kok khe hai se, puila je ang rwchapmungni hapharo hapmani, chini parao, chini kamio ta kaisa program wngo rwchapmungni orchestra, horni program, horni panda. Hingke aro chini hasteni kwbangma rwchapmung kwrwng rok thangjak, kwrwngjwk rok thangjak. Hingke ang bo nainani thangjak. Kwcham rwchapnai rok ta, hingke Bai Sadhona borok thangjak. Hingke tei Sorgosri borok bo thangjak. Hingke borokni panda naina thangmani. Hingke kwcharo borokni rwchapmungno sabo logi riman, chubachu riman hwnwi request khaijakha. Hingke mane audience rokno borok sakha ta, sabo o rwchapmungo logi rwnai, amtwi hai rok hwnwi ta. Hingke ang phatsa ani family ni ani bai bai yak tisari rwjakha romwi. Sakhe muni kothok kok omo. Hingke aphuru simi khe iko je abo bisi rok wngna lai? Amo 2011 wngano, 10, 11 rok wngano, ang kami no program chini kami wngmani. Hingke iko yak tisari rwkha hingke iko romwi tlang thangjak ang stage o, damsa o ta. Hingke aphuru simi no ang iko twrwk twrwk buino rwchapmani rok nukha, phan mankha. Hingke ang bo rwchabwi manan bwla kisa misa borok haino. Hini iko aphuru simi no ang chengkha. Hingke aboni yagulo to aro to stage to puila rwchapkha hai stage o rwchapkha. Hingke aboni yagulo je main hapharo khe bahai khe gwdal jakti wngkha. Abo kisa main hapharo hingke iko Bisramganj o kaisa team tongo do, rwchapmungni team. Tamo sing kamo, Gairing, Gairing hwnwi, Gairing ko hukumu bodol hwnwi tongo kaisa. Hingke borokni aro no ang ko chikon chikon program bai kaisa kusu khainani chengkha, chengkha, chengte, chengte, mane like chengte, arrange hai khe khaijago da? Arrange hai khe. Hingke aro no hoite no ang bahar ma hai wngkha tei ko, aroni rwchapmung, aroni program rok khaite khaite hingke twrwk twrwk ang tei kaisa team o thangkha, Tripura hukumu bodol chini haste kaham team, kaham no hwnwi mung saimano jotono. Hingke borokni team bai ang panda rok program rok khainani chengkha. Aro no hoite no ang twrwk twrwk eko dagar jakma hai wngkha, mano nwng rwchabwi mano, khai mano hwnwi twrwk twrwk khaikha. Hingke aro khoroksa ani dara tongo, ani jaiti no kwlaio ani dara. Bo ano chubachu khaikha, belai no phan rikha, nwng bo rwchabwi mano, nwng tangwi rwchab maya wngnani, belai se kaham rwchabo nwng, rehearsal rok khaikha hingke rwchapmung rok swrwngkha hingke mannai. Hingke borok no ano tei ani logi o ani family rok bo tongo, borok bo ano belai no support khlaikha rwchapmungni hapharo, borok ano amswk poito chawi, ani bwsa bo iko bui haino rwchabwi manai hwnwi borok ano poito chawi panda rogo rwchapnani permission rok rikha, hingke aphuru no hoite no. Hingke kok to tei salainai, hingke puila rwchapmung tangsa bai chenglainai, bo rwchapmung puila chenglainai. Ani Puila rwchapmung, nini hamjakmao, oro ni bai no ang chengano. Puila ya, second tamo. Puila rwchapmung to tei kaisa tongmani samo second. Do, hai phano tini pandao khobono puila rwchapmung tini pandao khobono nang puila, chengsimano rwchapmung bai no. Do. Joto nai tongnai khajani tabuk tei buksong, chwng puila, tini ni chokhleng pandani first rwchapmung khwnaina lainai. O tangsa rwchapmung ni yagulo nongni phuning tei, live chatting khainai rokno request khainai, YouTube ni live chat khainai rokno, mung tei, location. Haikhe kamini mung aboni yagulo, norokni, rwchapmungni kokthai, chini bukhukjwkni rwchapmungni kokthai se rikha hwnkhe simino ang reference live chat porinai do. Okay, rwchapmung bwkhak thanglaidi. Oh, tinini pandani obono puila first rwchapmung, khoroksa phuning phaijak kisa chwng nailainai hinkhe. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Kok kwrwi, nini call phaimani no haphino cut wngwi thangkha, teisa call khaiphidi tangwi khe watwi nokrok bo kisi misa, miya horo phaijak ba, kisi network issue nung mano, hwnkhe teisa khaiphidi. Joto nai tongnai chini YouTube live se nai tongnai tongmung sound clear hwnkhe kisa feedback mankhe belai chanai. Ang live streaming khai tei mobile twi nai tongo tei norokni request phoning tong maya hwnkhe live chat twi phano request khai manai. Khoroksa khoroknwi twi request khaijak tongo. Hai phano norokni kwbangma khlai specially phoning no nasingjak tongnai tini. Phaidi hwnkhe chini bukhuk Ayesha ni teibo live journey chwng khwnalainai. Je o rwchapmung nini hamjakma bo, bo bisio tikhlaijakmani? Omo 2015 tikhlaijakmani. 2015 bisio. Obo to music video bo khlaijak wngkha na? Music video bo khlaijak. Hwnkha hwnkhe o je tikhlai thani, bahai bwtwi condition no bahai khe tikhlaijak twi wngkha o kisa khwnana muchungmani. Omo actually nwng single rwchapmung no tongmani track? Duet no rwchapmung, chini hasteni no khoroksa rwchapmung kwrwng. Jotono sino, jotoni no favorite bo. Takhuk Manik bo bai rwchapjak tongmani, bini swijak no rwchapmung. Bini swijak bini lyrics no chwng recording khailaikha ta. 2015 ni bisio. Hwnkhe aro screen o to nwng sak baithang tongmani. Sak baithang tongmani. Je rwchapmungni yagulo phano screen o phaimani le bahai khe nwng abo choosable khaikha je aro bo khainai hinwi. Abo bahai khaijak twi wngkha kisa condition. Omo gan recording khainani swkang no khao chongjak tongmani ta. Ang kaisa lukurokni bwskango sinimung manmani hinkhe ang kaisa kusu omo hai video rokbo tikhlaina nangnai hinwi uansugwi no ang o video no khlaikha. Kwbangma condition rok phaikha, kwbangma struggle bo ma khaikha, kwbangma kebengmung rok bo phaikha o video khlai thani, chwng omo video chini hasteni, chini Tripura ni phataro thang khlaimani bwla. Shillong o. Hinkhe thangnani phainani journey khainani lama rok belai no kosto thangnani, gari bai lama rok aswk khamthaya. Hinkhe eko omo rok no ta kwbangma kebengmung, kwbangma condition. Hinkhe o rwchapmung rwchabwi nwng lukurokni feedback rok bomo hai rok man twrwngkha? Abo kisa ma khwnalai sini. Abo a bisio o rwchapmung to lukurokni belai no kaham no mankha, response kaham no mankha, feedback bo kaham no mankha. Belai no khwnatokjakkha lukurok. Tam sasinai tabuk o rwchapmung no twi credit to eko chini takhuk Manik no ma hana nango. Bini aswk bo khwnatok khe swiya hinkhe bini lyrics rok manya hinkhe lukurokni thani bo ang aswk kaham feedback man glak khamo, aswk response kaham man glak khamo. Bono bo ang hambai rinani muchungo, borokni yak bo tongo ani rwchapmungni hapharo kubulwi tongthani o. Borok logi riwi no ang amswk jora eko sok paikha. Khoroksa phuning phaijak aswk nai gini. Do. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, nana. Phung kaham, do puila nini kisa sinimung mankhe belai chalainai. Oh, ani mung khe Trida Debbarma, hwnkhe ani kami khe Mandai, Sibsagar para. Oh, do, bo chini studio phaijak to saimankha na, sabo, mung to tai san nanglak. Ang to tabuk kha, mung sana rwngna khe khaikhana. Oh. Ano to ang khwnabai, tini no first time khwnamani je call khlaimani. Hwnkhe rwchapmung rok mungsa swk request tei mungsa swk bini rwchapmungni hapharo live journey rok kisa swk nwng bo da swngmung tong ang swngma hai khe. Ang rwchapna thangkhe chi takhuk Krishnani gan kaisa khwnana muchung bwkha. Acha do, kok kwrwi first request bo rwchapmung khwnana muchung sachidi. Nono nasik akai ani hwnmani. Okay do. Actually chwng Chokhleng Pando. Ha? Oh, do sagadi. Mane, aro jang no ma khna khe, mane, ang bo to santi no ta. Do, kok kwrwi ang sini specially sini je panda, Chokhleng Panda, actually je guest no tubuo, a guest ni khuktwi rwchapjak simi no rwchapmung rwchap rwo. Aboni bagwi kwbangma panda o banga phai kheno sai tongo. Phiya tongmung aboni bising phano specially chini rwchap phainai singer ba singerjwk jesphano tongmung kok sikang khe rwchap rwo. Hai phano specially chini Chokhleng Pandani bisingtwi hwnkha khe allow khlaijakya je guest no tubuo bini rwchapmung simi no rwchapjago ta. Hwnkhe norokni call naisingjak tongnai teibo. Hwnkhe tei kisa kok tongkho, thaisingni je rwchapmung nini hamjakma. A rwchapmung le music director sabo tongmani tei saboni bisingtwi tikhlaijak abo? Music director hinkhe Salka Studio, Da Milton, bini swnamjak music. Norok kaham kheno sinibaina, belai no kaham, belai no mung gwnang. Borokni help, borokni chubachu belai no tongo, borokni yak tongo, specially o rwchapmung recording khaithani tei o rwchapmungni video tikhlai thani borokni yak. Hwnkhe tei khoroksa phuning phaijak kisa chwng legini, aboni yagulo question khaisinai no. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, lamsogo. Phung kaham, kaham. Aw, do puila kisa nini mung tei kamini mung kisa khwnai mankhe belai chanai. Gobin sir no nang de. Aw, i, do. Sagardi, nini mung tei kamini mung kisa sagardi, puila ni kisa siri na lagarnai. Ani mung hwnkhe M Debbarma. Para hwnkhe Khowai Sikor. Oh, chini pandale biyang tei YouTube tei nai kwrwngmani na TV ni bising tei kwrwngmani? Oh, tabuk chwng kwrwngmani hwnkhe YouTube tei nai kwrwng tongo. Aw, do hwnkhe tamo rok kok swngmung tong tei tamo rok chamung request khainai, khaimano. Oh, ani mung to Agin Debbarma hwnkhe para hwnkhe Khowai Sikor da. Do rwchapmung le tamo khwnana muchungo o jora o, sawi manai. Panda, panda hwnkhe YouTube tei nai kwrwngmani kha. Aw. Ang koinai nwng jephuru kok so, aphuru nini yang uklogo mobile chalokjakya tongkha khe chanai, hai khe kok kaham khe nwng bai reaction khaima lai glak do. Aboni bagwi nwng ayang nini kubun phone twi mobile chalokjak bagwi a khwnawi se request, answer rwsinai ani hinkhe question ulta pulta wng thanglai ta nwng bai kok salai manai ang thang. Nwng jephuru kok sanai concentrate di, phone bai no kok sa kha hwnkhe belai chanai da. Do hwnkhe bo rwchapmung request khainai sagardi do. Bini rwchapmung de to kwbangma no tongo. Abo kaisa, kaisa request khe kaisa rwchapmung no abo rwchapmung pok tongo, tongo kha. Do hai phano pok phano muitu mankha khe henai phano mano, kok thai maya phano kok kwrwi. Muitu manphuru, SMS phano khai rwmani sa. Okay, do, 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 kok kwrwi. Hwnkhe live chat phano khai hordi hwnkhe. Chini panda salbrum somi naina bwla? Nai do. Do, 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 belai hambai. O tamo bai Elizabeth Koloi ni abo belai bo ai kwrwng man ya ko gai, gai ako nini panda o nai tongo. Do, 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 kok kwrwi belai hambai chini panda nai tongmani bagwi. Okay, belai hambai nono hakchal simi call khaimani bagwi hinkhe. Nwng jephuru muitu mano aphuru YouTube live chat khai rwdi. Nini naisingjak tongnai, nini mung tei kamini mung, aboni yagulo rwchapmungni kok tei swi rwdi. Hwnkhe koklam to kwbang salaikha, hai phano abo chwng tei kisa kok swngna tongkho. Hwnkhe nini life ni first je rwchapmung le bo rwchapmung tongmani? Ani tei life abo ni bo jaga first khlaijakha? Recording amo bo Salka Studio no khlaijakmani. Nono no nai, takhuk Medicine Debbarma bai khoroknwi khe rwchapmani duet rwchapmung, bini lyrics no amo bo. Abo 2010, 11 rokni bisi rok na recording khaijakmano rwchapmung. O rwchapmungni bo music video rok tikhlaijak tongo. Do, hwnkhe khwnalaini abono twi hai phano tabuk rwchapmung bo thanglaisino. Do. Bo rwchapmung rwchapnai nini rwchapjak rwchapmung. Tabuk ani khorang baino rwchapjak, Nini Kaya, takhuk Manik bai rwchapmani o rwchapmung. Nini Kaya na? Do, hwnkhe abo rwchapmung swkang khoroksa phuning attend khaina sini hwnkhe. Do. Rwchapmung abono selection tongnai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Hello sir, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Do, puila nini khe sinimung rwgardi. Ang Amarpurni Subhas Debbarma, sir. Amarpurni Subhas Debbarma na? Amarpurni call phaiya le balokha belai khe chini panda, Chokhleng Pando. Do, bo rwchapmung request khainai sagardi. Sir, oi bai, chini bukhuk bai, aisani je kunu kaisa rwdi, rwchapmung. Do, do. Nwng nai nini ang TV twi nai tongmani na YouTube twi, chini panda? Ang YouTube twi nai, sir. Do, hwnkhe tini belai khe YouTube user mangno kwbang kuk je call khainai rokni bisingo. Ang regular live khaio, naiphano tini si mansu ang live. Do, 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 belai hambai aboni bagwi specially, nono. Hambai, sir. Hambai. Okay, do, nini bagwi tangsa specially yapharnai do. Hambai, sir, hambai. Okay, do, belai hambai. Ang YouTube live chat tei swrapsani yagulo porinai sinai, o tangsa rwchapmungni yagulo. Phaidi hwnkhe o rwchapmung khwnaina laginai, bini first rwchapmung. Okay, chini joto nai tongnai, haino hai screen o hakhe ba TV ti nai tongnai no sadai khlaio. Tini ni chini Chokhleng Panda rwchapnai, playback singer tei belai rwchap kwrwngjak bukhuk Ayushi Debbarma. Tei YouTube ti nai tongnai to saino mano. Tang khe tabuk je samani hinkhe TV ti nai tongnai rok screen o mung swijak nukya hwnkhe saimanya wngwi thango, aboni bagwi khuk bai no ma sakhlaio. Tei swrapsa ni yagulo ang YouTube live chat porinai nokni mung, location tei rwchapmungni kokthai sidi. Aboni swkang bini o rwchapmung tini kisa koklam salainai. Obo to first nini rwchapmung tongmani na? Obo da hinwi Obo first rwchapmung ya, obo last se. Oh, last rwchapmung na. Hwnkhe first rwchapmung khe bobo tongmani? First rwchapmung hwnkhe Nono No Nai. Oh, Nono Nai. Nono No Nai. Oh, thaichung nwng medicine bai rwchapmung chumani. Saka. Oh, hwnkhe o nono, tam singmo kokthai, rwchapmungni kokthai? Nono No Nai. Nono No Nai na. Tabuk rwchapmani khe? Tabuk rwchapmani hinkhe Nini Kaya. Nini Kaya. Obo khe lyricist rok khe nwng sak baithang no swimani na composition khaimano? Omo bo buini swijak no, omo hinkhe takhuk Manik ni no omo bo. Oh, sorry, takhuk Medicine ni. Nono No Nai je first rwchapmung obo hinkhe takhuk Medicine ni swijak. Je tabuk rwchapmani Nini Kaya obo hinkhe to chini takhuk Manik ni swijak rwchapmung. Oh. Acha, hwnkhe nwng sak baithang no khe switring rwchapmung no? Sak baithang bo swijak tongo. Track tikhlaijak no tong? Tongo. Abo khe ta bo kokthai rok? Nwng Bai Ang ni. Nwng Bai Ang. Abo ni bo music video rok tikhlaijak tongo. Hwnkhe o jora khoroksa phuning phaijak, yasung lai lai hwnkhe. Phung kaham, lamsugo Chokhleng Panda o. Phung kaham, lamsugo Chokhleng Panda o. Do, nini puila kisa sinimung mankhe belai chanai. Ani bumung khe Nirmal Debbarma. Kami khe biyang kha? Oh, kami khe Khowai. Khowai. Do, bo rwchapmung request khainai, nini khorang chini rwchapnai bo khwnai tongo. Deboni rwchapmung. Jesa phano? Do, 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 do. Hwnkhe chini panda choyawi nai tongdi do. Do, do, do. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Jesa phano rwchapmung request khaijak. Hwnkhe je rwchapmungni hapharo aswk bisi to gwdal kha hai da. Tabuk le nwng sabo bai samung rok tangwi tong ba nini team rok to tongo bahai specific kisa khwnana tongo, muchungmani. Team to tongo, chini hasteni no Yarwng Musical Band hinwi tongo kaisa. Tabuk to ang bisisa bisingni romwi kisa panda rok bai bathakjak, hakchaljak, mane kisa leave naharjak ama hai hinwi mano. Hwnkhe taisa buphuru nugwi manphinai screen o? Taisa iko nugwi manai dakti no. Tabuk exact time rok, date rok to sairi maya kho, jora rok bo sairi maya kho. Tobo taklai rogo, taklai rogo ang chesta khainai chaitoknai ang nongkhornani taklai bisi rogo. Okay, tei khoroksa phuning phaijak khe yasung nai rwgani. Do, do. Phung kaham, lamsugo Chokhleng Panda o. Phung kaham, lamsugo Chokhleng Panda o. Puila no Takhuk Govinda ano hambai. Aw, do. Hai, bukhuk ai sak no hambai, hwnkhe bukhuk mung tei kaisa hai khe. Aw, nini mung tei kamini mung kisa khwnai amani puila no. Ani hwnkhe Bisramganj, ani hwnkhe Golaibari, aw, mung hwnkhe Sor Debbarma. Aw, aw, do, do. Hwnkhe ai sani rwchapmung khwnana muchungmani hwnkhe hai khe. Aw. Obrwi kalang kha nono, puja thangdi hinwi rwchapmani a gana belai khe khwnathok, aswk pohor bai rwchapmani a gana kisa mano. Kokrwi kalang kha no. Hwnkhe tei a rwchapmung simi no na, hwnkhe tei mungsa se kok rok swngna da muchung je rwchapmung related, chini bukhuk ISL. Swngna muchungmani kok khe hai je. Aw. Bukhuk kaisa to sara thangkha hwnkhe bini bwkhani soman no. Hwnkhe bini belai khe ang bini rwchapmung no bo jaga thangwi bo bini rok thangkha hwnkhe bini gan khwnathokjago. Tei khe bo somoyo rwchapmung borok phaikha, abo jini khwnathokjago. Aw. Sai rwgwi siring khe bo bisi Hambai, takhukno belai kheno hambai. Chwngno aswk jora riwi phone rok khlaiwi chwng bai kwrwngmani bagwi. Ang 2010 rokni simi rwchapmungni hapharo ongkhormani. 2010, 11 rokni simi. Do. Do, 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 do. Okay, belai hambai khe da nono call khai hormani bagwi. Hambai nono bo. Do, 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 hambai. Bisrang Majon simi rwchapmung kokthai saijak mankha nwng? Saimankha, kokbrwi kwlangkha. Rwchapmung khwnari de manno, abo ta amo request. Line kaisa haino je starting rok simi khwnari ri mano na. Tangwi hinkhe ang amo rwchapmung to, rwchapna khe to rwchapwi mano, hai bono prepare rok amsa kaham khe khaijak ya ba, tabuk nono takhukno kisa sa khwnari ri simano. Sei part rok phano je phano ta, hai da, kok ri kwlangkha no. Chini joto call khainai rokno koinai, dakti dakti call khailai di. Tangwi hinkhe damsani bisingo chini panda painai ba. Aw, hinkhe tei khoroksa phuning phaijak, phung kaham lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham. Khorang kisa loud khe kok sai de mano? Kisa khorang loud khe kok sai belai chanai. Do puila nini kisa sinung nai na lagi rano. Ani sinung kha Modu Jamatia. Ang kha South Tripura ni Yaksong Parang Jolani tamke. Nwng le biyang thi kwrwngmani tini, chini panda biyang thi nai kwrwngmani? Ang to YouTube o nai live. Oh, do. Do, bo rwchapmung request khainai, chini bukhuk kaisani rwchapjak rwchapmung tamo rok khnanai. Bini rwchapmung khna khukjakmani hwnkhe Kok Rwi Kwlang Di Ano. Same rwchapmung no. Oh. Do, hwnkhe actually a rwchapmung thaising bai request khaijak khoroksa. Hwnkhe nwng bai khe khoroknwi request khaigra kha rwchapmung. Phaidi hwnkhe nini a rwchapmung no rwchapmung to tiyar khaijak tongo ba, a rwchapmung rwchapmung nini bagwi special. Oh, do, hambai, belai kheno hambai. Do, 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 belai hambai, call khaimani bagwi South Tripura ni simi, nono belai hambai. Do, hwnkhe chwng rwchapmung bagwi thanglai sini, stay part rok phano kisa, mukhra part phano kisa, kisa starting hino kaisa kainwi kokthai phano rwchabwi rwsiwano. Do, do. Aswk request phaikha jokhon. Chord rok simi phano romwi tonkhe. Kok rwi kwlang di ano, kok rwi kwlang khano, swbaya nini khano, kok rwi kwlang khano, swbaya nini khano. Ho, ano sai sungklang gini ta thang di no. Nono sai sungklang gaya ta thang di no. Yachak di khumar sano. Khapang go berdi, asagi khumbar sano, khaju o berdi. Aw, chini khoroknwi request khainai rok, kisa mukhra no ma khna sini, tei khoroksa phuning phaijak. Phung kaham, lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham da. Phung kaham. Do puila kisa nini sinimung nawi mana lagi ranai. Ang khe Konai Parani. Faisal Debbarma ta. Do, bo rwchapmung request khainai sagra di. Nwng le bahai wngjak? Belai khakchangma ta, tamni hwnkha khe chini bukung barani, jemon tabuk rest khai tongma somoi. Jorok. Chini kokrok rwchapmung bai bini kok kutung nugwi hwnkhe tei kisa khakchangma ta. Aw. O panda ani ma hwnkhe o panda o ma khe se tada kaisa. Aw, tei bwswk rok pholokna muchung nwng le? Chwng to tabuk bo naisa khaio. Mane muchungma kwbangma no, muchungma phano, tei ano monto phano. Aw, aw. O, ang jeba. Somoi to, ekta, samung thani, bagwi rest time bo. Maya ni bagwi ne, o hwnkhe. Aw, aw. Do, do, do. Belai hambai nini request, chwng kwbangma abo hai nini bo, nini hai request kwbangma khainai tongo, chini nai tongnai rok bo. Nono belai hambai hinkhe nini nangkukjak kok chwngno sahormani bagwi. Do, do, do. Belai hambai. Hambai. Aw, hwnkhe rwchapmung to tangse request khaijak, nwng bai ang hakchal tong phano hai da, rwchapmung rwchapna bagwi request khaijak. Ang kisa YouTube live chat porinai, hwnkhe asani nwng o rwchapmung scale rok phano check khaisukdi, live chat khainai rok kwbang tongo. Khoroksa Payal Debbarma, bo bini phung kaham Payal no, nono bahai khe ang poknani. A rwchapmung nini da wngkha, abo a rwchapmung request khaijak. Nono bahai khe ang poknani. Abo kwchar majan line rok deng tongkha siliya. Sai se romwi se mani ang no. Nono bahai poknani. Hwnkhe tei khoroksa tongo. Sudanya Debbarma Omorpurni. Bo nini rwchapmung jesphano tangsa khwnarwdi hinwi sao. Aboni yagulo baksa baksa sound clear no saklaikha. Chini YouTube twi nai tongnai rok norokno belai hambai. Khoroksa mung Omrit Debbarma, bini kami Khowai Tulasikor, next gan hinkhe Ani Sanmung, Malaimani. Malaimani hini kokthai to tongni. Abo rwchapmung request khlaijak. Do, hwnkhe tei bad baki ang tei srapsa yagulo porisuan, rwchapmung yagulo hai da. Asani khoroksa phuning yasakna laisin. Hwnkhe. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Lamsogo dara to tei bai to hambai. Aw, do. Nini kisa sirimung ri gadi sini nini bai to tini sini panda puila first time ba. Ang to nini khorang khorang bai ni sini horwi mankha. Do, habin sai ri gadi sini nini sini. Ang khe Khowai Warrington ni Pijus sari tongo. Pijus, Pijus, do. Bo rwchapmung request khainai Pijus sagardi. Rwchapmung tei nini rwchapmung jotono kaham no rwmasi rwchapmung ang. Hai bono nini rwchapmung ni kaisa mwsathok nai je ba jebra khe bini. Okay, do, do, do. Jai, ebo se jara, chini bai ni para khe biyang ni ka je sai khe hwnkhe bai sara. Ego nini bai nini kok question khlai tongo, sai, sai saklai sini. Takhuk ani kami, ani achaimani kami thai hinkhe to, eko Debda para hinjago, Khumulwng gana o, Santikali gana o, Jerania, Khumulwng gana o ta. Da, okay. Da, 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 hambai, belai kheno. Hambai, hambai, takhuk no belai kheno. Da, da. Do, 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 takhuk hambai belai khe. Da, da, da. Aw. Sabno line o sase. Monoranjan Debbarma. Monoranjan Debbarma kwbangma request khaijak tongo, chini agini episode, previous episode rogo bo comment rok khailaijak Monoranjan Debbarma no tubudi hinwi. Okay, do, ang try khainai. Yo bai Mono Devi, bono phano tuhai jao kha. Do, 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 sure. Okay, do, Pijus belai hambai. Belai hambai, Pijus. Oh, hwnkhe chwng rwchapmung bai thanglai phinai, haibino satai kwlaio. Pijus hwnkhe chini belai salbrum salbrumni rok call khaio, bini khorang kheno. Mankha hwnkhe bwskang salo chini Doordarshan bwkhak twi kok salainai, award phano se ma rwlainai. Abo hai je daily user rokno. Okay, do hwnkhe chwng rwchapmung bai thanglai sini hwnkhe. Belai khwnatok rwchapmung, aboni logi logi khoroksa phuning phaijak. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham, takhuk tei bukhukno ang Borbarang Tumrani korno khai tongo. Do, do. Ang to tini kubla sini, belai kheno hambai norokno. Norok belai hambai. Ang, ano no hai je chini Chokhleng Pandani, o Pandani je jorano. Holok manthai belai chao ta. Norokni bisingtwi ang chini no lawai kok ni dagi thangna ang obono koinai. Oboni jora kaisa pholoknani bagwi ta. Tamoni mane chwng joto rwchapmung rok khwna twi maya wngwi thango to jora kommo. Ani bagwi jora mankha hwnkhe se solok wngkha hwnkhe ba chwng rwchapmung bo kaisa kwbang khwnai mano ta. Ani bagwi. Ang chini bukhukno belai kheno hambai mano omo hai khe bwrwi wngwi phano. Bo omo hai khe rwchapmung haporo habwi. Chini Kokborokno bo kisa tongmani bagwi. Jang obo chwngno sanai, bo chini Kokborokni rwchapmungni haporo habwi. Bo sak bahai ma tongkha. Tei bo next generation bo ukulukni achai thong. Tumung khe bo rwchabwi tongna muchung tongo. Ba rwchabwi tongo, abo hairokni no bo tamo sana muchung, ba bo tamo kok kwcharnai. Ang obono sanai. Ang bini rwchapmungo tei sini koiliya. Aswkno swngmung khe, hambai. Do, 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 do. Do, hwnkhe nwng aboni kiphilmung kisa rigrwdi. Bini questions. Do, hwnkhe belai hambai da to. Nwng siri mobile ni bisingtwi naisidi, bo bini answer mani. Rwchapmung rok bai gwdalwi ta belai no tongthogo, belai no tam sasinai chini dopha, chini kokthai rokno bwskango twlangwi mankhe, lukurokni bwskango teibo bwskango twlangwi mankhe, belai no obo chini bagwi proud ni kok, chini bagwi tongthokmani kok. Ang bo naio, ang bo muchungo chini rwchapmung rok, chini kokthai rok buini bwskango teibo awai wngthung, teibo kaham, teibo rwchapmung rok kaham kaham ongkhornani wngthung. Kha tongthogo, amswkno. Do, belai hambai, aboni swkang tei tangsa chwng rwchapmungni bwkhak thanglai phina hai phino asani chini joto je nai tongnairokni live chat ang tei khoroksa khoroknwi pori phinai asani, chini yang musician rokbo ready khaijak tong. Rwchapmung ang tei khoroksa khoroknwi live chat khaijak tong borokni porinai. Ajoy Debbarma bo Jampuijolani, nwng bai ang hakchala rwchapmungno bo khwnana mungjakmani. Tei khoroksa tongo Malaimani Kokborok song rwchapmung kisa rwchap khwnardi Khowai Poddobilni Pohor Debbarma. Tei khoroksa tongo Champanagar Krishna Charan Parani James Debbarma, nini hamjakma o rwchapmung bo request khaijak. Keshav Debbarma tongo Kainta Kaprani, bo Teliamurani simi bike bai khe thanglai chukhlai tongo hinwi sao. Tangsa nini rwchapmung Somir bai rwchapjak hinwi sao. Thaisa khwnardi hinwi Somir bai rwchapjak phano a rwchapmung. Siliya bo, kokthai to siliya. Tei khoroksa tongo Elina from Khowai-ni, bo jora de chaya rwchapmung nini kokthai da. Ya rwchapmung kisa khwnana mungjago. Aboni yagulo tei bad baki rokni ang porisinai. Aboni yagulo chwng rwchapmung bai thanglai phinai. Asani tei khoroksa phuning phaijak, kisa jonal je. Do, do, do. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham. Phung kaham, do. Do, do. Nini puilang kisa sinimung mankhe belai chanai. Ang Takarjalani, Ranjan Debbarma. Do. Bo rwchapmung request khainai, tei tamo rok kok swngmung tong, rwchapmung related. Ba, ni gan to, gan khwna tongno ba to. Ta bu gan to khanya kun ta. Mana ta to ta khe bu gan. Do, khe nini bagwi tangsa special just phano ma rwsinai. Mane tam. Chwla wngwi lachi khe. Okay, to abo to actually bini rwchapmung liya na, kha khlai abo to nini rwchapmung ya na. Abo to ani rwchapmung ya, belai no kwcham rwchapmung. Kwcham rwchapmung. Tabuk nwng jodi gosi kha khe bo rwchapmano hai khe to, otherwise khe to chwng to allow to kheno khaya. Tabuk abo nini thani se yaphar sinai ang. Bobo. Bo rwchapmung sari. Malaina kwrwi. Do kok kwrwi, a rwchapmung bo to nini ya na. A rwchapmung to ani ya rwchapmung to, Bipasha Reang ni rwchapmung samo to. Kok kwrwi nini bagwi jespan tangsa bini rwchapjak rwchapmung special yaphar sinai. Tam hin. Ang kaisa rwchapmung khe da. Do. Da. Ei, do. Ha? Sari, sari, khwnai tongo. Hello. Ei, khwnai tongo. Khwnai tongo. Oh. Abo don ganja. Abo bukhuk Bipasani rwchapjak rwchapmung, Malaina kwrwi rwchapmung hwnkhe. Oh, oh. Do, nini bagwi. Nini bagwi tangsa special yaphar sinai. Do, belai hambai, call khaimani bagwi. Do, chwng panda bo twrwk twrwk thanglaijak ba, agulaijak ba, tabuk bo rwchapmung yapharnai nwng. Tabuk ani Actually, nini hamjakma rwchapmung special kwbang request, abo last bwkhak kisa. Do, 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 amo teisa rwchabwi rwna. Tabuk nini tubujak, stock o tubujak rwchapmung khnalai. Okay, do. Tabuk to ani khuk baithang bai rwchapjak, rwchapmungno rwchapmano. Do, do. Malaimani. Made malaino se. Aw, chini jora pailaiti pailaiti ba tei kwbang kuk live chat kwbangma khlaijak tongo, ang kisa kisa pori thangsinai, Yalak Jamatia, bo nini rwchapmung jesphano rwchapmung khna nukjago, tei Alan Debbarma hinwi tongo, Sawi Marakliya rwchapmung. Sawi Marakliya, actually, abo to rwchapmung to bai Nilimani khorang bai se rwchapjak. Chini jora paiti paiti ba tei nwng last bo rwchapmung rwchapnai abo kisa selection khai tong sidi, asani ang yang live chat pori sinai, tang khe jora paino thanga. Tei khoroksa phuning phaijak asani yachak nailainai, aboni yagulo ya, phung kaham lamsogo. Phung kaham. Aw do, puila kisa sinimung mankhe belai chanai bukhuk. Ha? Puila nini kisa sinimung mankhe belai chanai. Ani mung Nirma. Ani para. Ani mung khe Nirma. Hwnkhe para hwnkhe khe Tripura o. Ang kaisa rwchapmung. Nini hamjakma rwchapmung. Abo phano last, do, omo kwbangma borok ni kwbangma request khai, abo live set bai request khaijak. Do hwnkhe chini pandala biyang twi nai kwrwngmani, TV twi na YouTube twi nai kwrwngmani? TV twi nai kwrwngo. Oh, do, do. TV twi nai kwrwngo. Okay, do hwnkhe belai hambai, chini jora paiti paiti aswk kok lam salai malai gana kha. Belai hambai call khaimani bagwi. Okay, do belai hambai. Okay. Do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Abo da rwchapmung rwchapsinai? Obono rwchabwi rwsima. Okay, do, nini hamjakmo. Aswk ang tei khoroksa khoroknwi kisa pori suksinai do. Ang setting khai suksinai. Chini kwbangma live chat ni bisingo tongo, Bidon Debbarma, nini bai, bukhuk, ai takhuk Manik ni rwchapmung. O rwchapmung no bwlai na? O rwchapmung no, tei bo tongo. Abo hai rwchapjak duet rwchapmung kisa khwna nini request khaijak. Tei joto, Mehek Jamatia, teibo kwtal kwtal singer twi hini sao, chwng tubunai chai tongnai. Ani obono tini pandani last rwchapmung sinai, joto nai tongnai rok, obono paithak rwchapmung. Tei thaising bukhuk request khainai, bini special. Tei jotoni. Do. Okay, do belai hambai hwnkhe, nwng mungsa swk chini naitongnai no kok rok kwchangna no muchung. Tei last o kisa sikonsa swngmung swng sinai. Kwtal rwchapmung rok tamo swk phai tong? Abo kisa. Kwtal rwchapmung to phai tongo, ang saliya, tamo hwnkhe ang bisiksa bisiknwi romwi leave najak ba, ang kisa surprise bai nongkhor sinai hinwi uansugwi tongo, amo lukurokni thani ang tubui tongo. Lukurokni je chajak tei rwchapmung ang tubunani chaitoknai. Tei lukurokno bono kwcharno muchungo, hai kheno chini rwchapmungrokno hamjagwi, chwngno logi rwui, joto tamnai, rwchapnai, mwsanai. joto jara entertainment ni go tongnai rokno jotono support khlai di, hai kheno logi ridi, norokni chubachu, norokni hamjakmung mankhe se chini rwchapmung rok, chini dopha rok, chini kok rok bwskango teibo agongnai, teibo thangnai. Belai hambai khe nono chwngno jora rwphai bagwi, tei joto chini musician rokno, tei joto naitongnai belai hambai, tei YouTube tei naitongnai belai hambai. Kolmaya rokno nakar sano, bwskang salo hainai bwskang tangsal, haikhe ba Monday o hainai malai phinai Chokhleng panda, kubun singer twi, norok chaywi gwdalai tongni kha khanai, bwskang salo bo norokno chwng nasingjak, haikhe ba ang nasingjak tongnai. Aswk jora sawino tini Chokhleng panda oro paikha, jotono hambai.